Azul akk yis-wen, i wagad iḥemmlen idles-nsen, tutlayt-nsen, iqqaren taqbaylit-nsen akken ur tettenger ara. Tanemmirt-nwen imi i tessakdem di tvidyut-agi akken ad tissinem taktabt-agi i d-uriɣ, yeɛni acḥal ayagi, maca mi tura sxedmeɣ adellel s tvidyut. Taktabt-agi d ammud n setta tullisin. Tullisin-agi beddent ɣef tilawt. Ɣef akken yella ciṭuḥ usugen deg-sent, maca d ayen iḍran, d ayen iḍran, d ayen izemren ad iḍru. Ihi nekkini ttaruɣ aṭas s teqbaylit. D asḥissef, maca d asḥissef. Txuṣ mliḥ tɣuri s yilmeẓyen-nneɣ, am akken ur sɛin ara lḥir deg-s. Yeɛni txuṣ tɣuri deg yidlisen irkelli, ama s teqbaylit-agi, ama s tmeslayin nniḍen. Ihi adlis-agi, ad wen-d-kemmleɣ deg-s setta, llant deg-s setta tullisin. Tullisin-agi umi semmaɣ tamezwarut Taxatemt, tis snat Taxḍibt, tis tlata Tajmilt s warkasen, tis rebɛa Izen, tis xemsa Imwunas, tis setta Imsebbel. I tura, wakken nxeddem adellel, wakken ad d-aɣem livret-agi, a wi yufan, ad tesbeɣsem cwiya imura, akken ad kemmlen di leqdic-nsen, akken ad tesferḥem ciṭuḥ, ur sendemmayen ara, ur sfultuyen ara. Ihi taxatemt-agi temmeslay-d, d taqsiṭ, d tadyant yeḍran di tmurt n Leqbayel. Taxḍibt-agi d tadyant yeḍran deg wigini yettruḥun ḥerraga, iḍemɛen ad sɛun tinekkit tis snat n tefransist. Ihi ttɣawalen, ttxelliṣen tid wukud ara zewǧen, wakken ad sɛun tinekkit, ad qqimen, ad uɣalen d Iṛumyen. Tajmilt s warkasen-agi, d taqsiṭ ibedden ɣef wayen yeḍran ɣef yiwen ufellaḥ. Iruḥ meskin ad yesfulleḥ s lebɛed. Zik-nni ttruḥun d iqemmasen, yella laẓ. Ihi ttɣiman dinna aramma mmuten, xeddmen aramma mmuten. La retraite ulac, ssɛaya ur sɛun ara, rrbeḥ ur rebbḥen ara. Mi mmuten, asmi-s amɛellem-nni n wakal ɣur xeddmen, ad iṭṭef arkas-nsen, ad ten-icidd ɣef uzaglu, am akken yerra-yasen tajmilt. Izen-agi, c'est un message. C'est un message. Imwunas, d tarbaɛt n yimwunas, n yimdukal, gar yimdanen d yiɣersiwen. Imsebbel, tagi, taqsiṭ-agi teḍra di tegrawla-nni n Lezzayer, deg yiwen n yilemẓi n 17 n sna, ikemmlen, yuɣal yerwel i Fransa, kif kif ixeddem isem-is, amek, semman-as d terroriste, ireggel kan meskin, ama d asmi tefra lgirra, yuɣal-d ar dagi, ɣer tmurt-is, yufa iman-is. Ha-nt-i setta tullisin-agi i ḍemɛeɣ ad teɣrem, u ssarameɣ ad ken-ɛeǧbent. D aya kan ara wen-d-iniɣ i tikkelt-agi.